Mai, ada benar. Pisau-pisau gambaran apa kan? Oh, di, oh, di. Tagal gambar, dengan gambaran. Gambaran. Pila ko? Satu, dua, tiga. Pelan-pelan dulu ko. Pelan po. Pelan po. Itang, itang dahai ti maga po. Baik, pisan po. Itang dahai ti gambar. Tetet. Sini kau depan, anak. Sini. Natudu no dau lah, tang lagi lah, di tinunung dau tudu. Nasilan dau. Ba, ayo ko. Suhu. Hap. Satu, dua. Mai dia. Oi, kamu buat. Mai ya, tayang. Mai ya, insak, mai. Satu, dua. Ya, pwede. Ya, pwede na. Ya, ya. Karian dako, abang ato tanis. Ini Samuin. Ini Samuin. Win. Pagitalan dia kono na. Win. Aduh. Kakai. Kakai. Iya, kono Samuin di. Gambar. Ada kopian ada ni, Pak. Baru pas ada abang dau. Sorry. Ai, dorong suka, suka. Pentalan dua kau. Nah, gambar aku na, dia kau ngai. Kada kagagamam ulun, ulun. Ba. Tual, sedia, sedia dah kau waig dat munu-munu. Omis nanti lah, krem dilo. Gambar, gambar aku sini.